En ağır yükü biz sırtlanacağız İlyas'ım. Nasıl kefere haçın gölgesinde bir olduysa... tüm bu yiğitler de Hilal'in ışığında bir olmalı. Ben bu emaneti alabilmek için öyle bir patırtı kopardım ki. Sen delisin. Çayır çalısız, derya delisiz olmazmış usta. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Ben de bu deryaları yerinden oynatacağım. Sen de göreceksin. Şimdi! Barbaroslar, Akdeniz'in Kılıcı 16 Eylül Perşembe günü TRT 1'de.